Howdy, en tjiedes Widersaatz zu Minecraft. Zur 1.9er Version. Ich muss bei mir e bissel Musik leiser mache. Weil sonst red ich so laut, Alter. So, ich hab e bissel Holz gesammelt. Do hemmer mol e bissel was geschafft kriegen. Do werre mer jetzt uff alle Fäll mol so zumache. Umbaue kann ma allweil, des wisst ihr ja. Aber ich möcht mol so e Grundding von die Häuser han. Dass ma einfach mol so, ich weiß, in welche Richtung das geh soll. Weil dieses mehr oder weniger das Haupthaus is. Und das andere bloß so Nebendings. So, Nebenheisel. Ja. Lass ma jetzt mol die Trepp aufa, dass ma immer wieder aufa kennen, wenn's is. Gut, jetzt müssen ma kurz mol überlegen, wie ma das jetzt machen. Gescheiter war's wahrscheinlich, wenn ma durchgehende Balken hätten. Das is jetzt die Frage, ne? Das is jetzt die Frage. Also das find ich immer noch was mega Geiles, dass du so Wege mache kannst dazwischen. Vergisst das ja immer wieder, dass das geht. Gut, gehn ma mol aufa. Und dann tät ich mol sage, mir deuten jetzt einfach bloß die Dinger mol an. Nur zwei in der Mitte dann, gell? Haben wir da irgendwo Erden? Ja, haben wir. Natürlich haben wir da Erden. Der is e Depp. So, das war jetzt normal hoch, aber ich möcht das natürlich e bissel anders mache. Is ja langweilig, wenn ma das bloß so mache dort. Aber ich tät mol sage. Gehn ma einfach dann da noch eins. Da eins. Ich muss grad schauen, wie's ausschaut. Ja. Das is net so, wie ich's mir erhofft hab, glaub ich. So, aber weil ich das jetzt einfach gespiegelt gebaut hab. Ich glaub, dass das einfach net so nice is. Vielleicht müsst ma einfach auch noch eins weiter außen anfangen. Dass ma sagt, ma fangt da schon mit am her an. Okay. Dann gehn ma mol da um. Dann fangen ma da mit einem her schon mol an. Dann macht ma da zwei. Da zwei. Die tun ma auch nochmol weg. Da zwei. Da zwei. Da zwei aufa. Da ma da ja eigentlich sowieso anders herbauen müssen. Ne? Eigentlich han das ja bloß die oberen Dinger, was ma brauchen. Hä? Ah na, mir brauchen ma. Oder? Oder braucht ma dann da? Ah, da braucht ma so dann. Was sagst, mir bauen ma das so an, um? Dass das mehr oder weniger dann so aufliegt, ne? So. Ah, okay. Ah, dann ergibt's natürlich Sinn, weißt du, ne? Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Dann ergibt es Sinn. Mach ich noch kurz das Erd weg da. Dann siehst's gleich, was ich mein. Das auch noch? Oh, geil. Was, du hast Eisenwerkzeug und ist einfach instant schon wieder weg, Alter. Das ist so schlimm. Mal kurz mal überlegen. Also. So. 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 Okay, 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 okay. Also, da geht's um. Da geht's um. Dann geht's da um. Da oben geht's schon mal. Oh, verdammt. Jetzt kann ich wenigstens gleich sagen, was ich mein. Di, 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 di. Den da muss man noch schnell weg, da. Actually, der is auch falsch, weil es geht ja so gar net. Müssten wir auch so machen. Da können wir jetzt zwei Querbalken, schräg, Querbalken her. Dass das Ding so gut, also wird, wie's sein soll. Trotzdem erstmal einfach nur draußen das machen. Schaut irgendwie doof aus, hab ich das Gefühl. Oh, hab ich schon wieder das ganze Holz verbraucht? Jesus. Dann bauen wir das erste Haus und es braucht einfach so viel Holz, ey, dass wir gar net rundum kommen. So, jetzt zeig ich, was ich mein. Also, da ich ja net einfach ein schräges Dach möcht diesmal, sondern ein bissel Ding. Wenn wir denken, macht man das so, dass das nach oben die spitzer wird. Schaut jetzt natürlich ein bissel doof aus grad noch, aber das wird schon. Und das macht man auf der anderen Seite genauso. Aber dann braucht man halt erst noch Holz. Eieiei. So, Holz, ja, das is jetzt ein bissel ein Problem. Oh, das schaut aber gut aus. Das schaut aber gut aus. Wenn wir da bloß außen dann. Machen wir dann außen. Genau, da macht man dann nur so außen. Die gängen wahrscheinlich durch, die zwei. So wie der obere. Und wenn wir oben kommen zwei Treppen hin. Oh, das wird schon gut. Das wird schon gut. Das wird schon gut. Manchmal muss man einfach das machen, was man sich denkt. Nicht lang überlegen. Gut. Ja, ihr werdet euch ja wahrscheinlich wundern, so, hey, es sind 3 Tage keine Folgen gekommen, was war da los, was ist da los, wieso, weshalb, warum? Ich muss ehrlich sagen, ich weiß selber nicht so ganz. Ich war irgendwie so, also ich war einfach nicht in dem Mood, dass irgendwie, also es war halt so ultra so, oh ja, da, Ich hab irgendwie net den Ding gehat. Ich hab übel Bock auf Minecraft. Nichts dagegen Minecraft, ne? Aber ich hab mich allgemein die letzten paar Tage net so dazu zum Spielen motivieren können oder so. Aber kann ich das so sagen? Ich hab mich einfach net dazu bringen können, dass ich was. Alter, ey. Seit wann gehen Eisensachen so schnell kaputt, Alter? Was ist los? Was ist los hier? Mich einfach net dazu bringen können, gescheit irgendwie was zum Spielen. Muss ich einfach so sagen. Es ist einfach die Wahrheit. Warum soll ich da lang irgendwie was verzählen, was net stimmt? Es ist einfach so, ihr kennt es bestimmt, wenn ihr mal so einen Tag habt, so, ah, na, heit, oh, kein Bock, so zum Beispiel. Jetzt können wir dann schnell pennen, dass wieder da ist. Ja, also ich muss ja sagen, Tag und Nacht ist immer noch so was bei Minecraft. Das verfällt so schnell. Du tust ganz kurz was und eigentlich musst schon wieder weiter da. Ei, ei, ei. Okay. Gut. Gut. Ja, moin, servus. So. Gut, dann hauen wir das noch schnell aus, oder? Schauen wir, dass wir das doch irgendwie so weit wie möglich fertig kriegen. Kann wahrscheinlich immer noch net entscheiden, wie es Holz ausschaut, ne? Das war immer noch was, was ich cool gefunden hab, weil ich dacht gern, weil man da irgendwie so Holzschindel-Dachmuster haben oder so. Dass es so ausschaut, als wären das lauter so kleine Holzplatterl, die was du so aufgelegt hast und übereinander hast. Das war cool, aber muss ja net sein. So. Weil der Witz an dem Ganzen, das, was wir da grad machen, der Witz an dem Ganzen ist ja, Witz an dem Ganzen ist, ich weiß selber nicht mehr, was ich sagen wollte. Nee, manchmal bin ich so doof, hey. Möcht ich was sagen und sag ich's net und dann wart ich zu lang. Ja, Stefan, was willst du jetzt sagen? Was willst du jetzt sagen? Und net liegen und net runnerfallen, super hast das gemacht. Hey. Ja, wieder top hast du das gemacht. Ja. Ich wollt ja nur irgendwas Neues spielen. Ich hab ja da übel Bock auf noch was gehabt. Aber ich muss jetzt ehrlich sagen, ich schaff's einfach momentan net, dass ich mehr auf einmal aufnehm. Ich weiß jetzt auch net, wie oft jetzt eine Folge kommt und wie und was für ein Rhythmus und so. Weil ich hab halt auch einfach Arbeit und so. Und ich hab auch noch Freizeit und mein Leben und so. Ich spiel schon gern, ich tät ja gern livestreamen, was ich halt net mach. Weil, weiß net. Ich kann's ehrlich gesagt da gar net beantworten, warum ich halt net livestream. Aber ich hab's halt auch net so gefühlt. Heit hab ich's net so gefühlt. Muss ich schon auch Bock haben, aber ich weiß, dass es geil sein kann, wenn wir so miteinander im Stream haben und bla und Kick und Kack. Wenn man dann viel mehr so zum Reden hat. Mann, Alter, das ist die ganze Zeit so voll, du Scheißding, ey. Kann kotzen, ey. Ganze voll mal raus, ey. So. Das. Gut. Die Frage ist, was wir da machen. Ah, wie wir's doch machen, wollt ich auch ein bissel schauen, gell? Wie sind die Seiten? Also. Da dieser. Nö, doch net. Da die ist ja da dann abschließt, mehr oder weniger. Muss ma kurz schauen. Das geht dann da, dann müssten da die Schrägen umgehen. Haben wir da schon von Haus aus? Haben wir einen Block weiter unten. Das dät sogar gehen. Das dät sogar gehen. Wenn ich das richtig seh. Macht ma das einfach fast genauso wie da. Bis auf das, dass das ja sowieso noch eins kleiner wird. Ne, da, ja, da haben wir Mittezentrierung. Haben wir mittlere Zentrierung vom Dach. Ja, ich lad einfach schnell Erdding auf. Das geht schneller. Da haben wir Mittelzentrierung. Heißt, wir können da ganz anders werken als wie bei dem. Dann können wir nämlich da schon T. Man kann echt speiben. Dann gehen wir da in T, gehen wir zwei Ding. Wart mal. Ja, dann können wir da ganz oben halt einen Balken drüber legen. Perfekt, ja genau. Ganz genau. So, dann dän wir da. Dän wir jetzt so machen. Eins, zwei, drei. Dort gehen wir die zwei wieder runter. Wo wir da aufhören. Da gehen wir die. Hä? Bin ich doof irgendwie? Irgendwo beim 10 hab ich mich da vertan grad. Wo ist mitten? Wo ist mitten? Da ist, ja, okay. Prinzipiell war der Balken doch nix Schlechtes, ne? Dann jetzt eins. Ja doch, das passt schon. Das hat schon gepasst, das war bloß zu kurz, glaub ich, oder? Oder? Ja, genau. Da geht dann der Ding runter. Genau, genau. Jetzt haben wir wahrscheinlich bloß Holz von draußen. Holz und Erden brauchen wir. Und dann bauen wir da herum die eine Seite vom Giwwi fertig. Obwohl, wart mal. Jetzt muss ich doch herum was ausprobieren. Glaub ich nimmer so viel, ne? Also jetzt doof. Müssen wir das da rum doch nochmal abbauen. Ich das ganz kurz sehen, wie das so ausschauen tut. Machen wir das da rum. Ich glaub, das ist schon besser, als was ich jetzt vorhab. Deswegen macht man's wahrscheinlich eher so. Schon. Genau. Was schon jetzt wieder? Jetzt weiß ich's wieder. Da haben wir ja einen T genommen. Do hammer ja dann zwo Dinger brauchen in der Heh. Actually hammer ja do drei in der Heh, wennst mal überlegst. Jetzt hammer dann zwo in der Heh, wenn mer do jetzt dann noch drüber kemmen. Sprich so. Muss mer bloß schnell noch mehr Holz holen. Bloß noch mehr Holz holen. Hüp, hüp. Dass mer das do fertig machen kennen. Gut, die acht, die müssten für die Seiten gelangen. Ja, locker. So, so. Und so dann am Schluss. Weil das der Fürscht wird. Also, es wird mir der Fürscht werden, besser gesagt. Ist einfach schon wieder Nacht im Spiel. Das ist einfach immer noch krass, ne? Gut, dann schauen mer's uns jetzt mal an. Ich glaub, das schaut jetzt aus wie so e Mini-Version von dem anderen. Oh ja, das schaut nice aus. Schaut richtig nice aus. Gut, dann würd ich mal sagen, das reicht für heut. Also, mir is ja übel heiß. Heut is der heißeste Tag in der Woch. Und ich verreck halt einfach auch da am PC. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann morgen oder übermorgen wieder. Bis dahin, habe die Ehre.